Ja, Johannes Groth, GSS-ip sungiusaasua, uani immikkoortup aappaani aaqqitassaqarpallaarunanngilasi, kisianni qanoq ingerlatilersaarpisiuk? Tassa taakkua oqaluusereerikkagut kampip aallartinnginnerani iluatsittutut nalilerpagut. Qeqertaaq qeqqani marluuffiginiarsarinnaavilluni forsvarip tungaatigut Dalialu maloqqaniarsaralugu taanna iluatsittutut isigivarput. Florimi Louise pulanera taakkua matuniarsarissavagut, qujanartumik ullumikkut målmanderput ulluissaarami Avi piareersimaffigilluarlugillu, taakku måleriartarneri Floriminngaanniit maannakkorpiaq isertitai annikipput. Kisianni måleriartarneri takanani matussavagut Florimi. Taava kisianni allannguivallaarata angribimilu kontramilu taakku ingerlaannassapput. Qujanaq. Lars Møller, Nagdlunguup sungiusaasua, qanoq immikkoortup aappaa ingerlatilersaarpisiuk? Arsarnerput sivittussuarput, taavalu forsvarimi suliluunniit sungaartuliisoqarnanilu 2 minutsiisoqanngimmat sakkortunerulaartumik taakkua angribi sivittuinnarlugu aqagumut trinngorniussatsinnik sakkussatsinnik systemikujunnguanik ujaasilaartussaassaagut aamma. Ukua sukkanerunerat malunnarami assut aamma sukkeramik taava arsartumut eqqissisimaartinnerullugit massakkut uani unammineq apeqqutaavallaannginnami trinngornermut angutereeratta taakkua atorluarniarsarissuugut. Okay, qujanaq. Soo, qujan. Unammineq immikkoortuata aappaa aallakaatissallugu piareeqqippugut. Unammisuupput GSS aamma Nagdlunguaq. GSS 26-eraarpoq, Nagdlunguaq tallimaraarluni. Tassa unammineq imatut pingaaruteqarpallaanngilaq, taamaallaat sungiusaasut soorlu Larsi oqarneratut aqagumut piareersaataaneruvoq trinngorniunnissamut angutereerami. Ja, uani sungiusaasunit oqaatigineqartut arlaatigut nutaarsiassartaqanngillat tamarmik. Pissusissamisut ippasipput. Tassa GSS aamma malinnareerpoq, Taaraq Ingemann eqeersimaarfigisorujussuugaat. Periarfissaqartinnaveersaartorujussuugaat. Ja, ilimanarsinnaavoq uani immikkoortup aappaa ingerlanneqarnerani Qeqertaaq qasuersaartinneqarumaartoq aqagumut. Paneeraq Larsen tikissimaneqanngeriarami aasiit. Isertitami arfineq-aappassaa isertillugu GSS 27-raartippaa. Nagdlunguup sungiusaasua Lars Møller oqaraluarpoq assersuinertik sakkortusiiminiarlugu. Suliluunniit mianersoqqussummik nittaavitinneqarnikuunnginnami. Kisianni aatsaaginnaq Paneeraq Larsen sassarfigineqarnani isertitseriarpoq. Isertillugulu. Nivi stregimut tunilluarneqariarami isertitami aappassaa isertillugu GSS 28-raartippaa. Uani minutsi ataaseq ingerlareersimalersoq forsvarimik sakkortusinermik takutitsinngilaq Nagdlunguup tungaaninngaanniit. Aamma unamminerit taamaattut sukataarusussutsimik peqarnissamut ajornartarami, nikinganermik. Ja. Ila. Nalunagu målinik 23-nik kinguaqqalluni angusinnaanagullu taava imatut sukataarusussuseqarneq annikittarami. GSS-ip takusinnaavara isersimaqaartartuini Nivi Berthelsen taavalu Aviaja Heilmann målini kisimi taakkua isersimaqqaartinneqarput. Aani Maria isuatungaaniit periarfissilluarneqarnini atorluarlugu sisamassaanni isertitsivoq, GSS 29-aartillugu. Assut måleriallaqqittarpoq, ilaannikkut stusserlugu ilaannikkut toqqaannartumik assigiinngitsunik måleriariaaseqarpoq. Attorneqarsimanngilaq. Nagdlunguakkormiut allannguilaarput, Gerda bakkimut inissinneqarpoq, naa. Takussuarput arlaatigut tamanna qanoq sunniuteqassanersoq. Misiliigaluarpormi Gerdaraq Aviaajalli målini ajornartorsiutiginagu akorpaat. Paneeraq Larsen målfisterujoornini attatiinnarlugu isertitseqqippoq. Isertitami arfineq-pingajussaa isertillugu GSS 30-aartippaa. Tassa Nagdlunguarmiut Paneeraq unitsissagunikkit tikiarnerisariaqassavaat, 3 meter nallinngikkaallu tikivillugu aportariaqassavaat. Uani titarnerup iluani ajoqusersorneqaraluarpoq, Andrea iluani assersuigami kisiannilu kinguneqartinneqanngilaq, straffiusussaagaluarpoq. Ila. Mianersoqqussummillu Andrea nittaavigineqarluni. Kisianni oqareernittut uku dommerit naammagittaalliorfigineqarneq ajorput. Assersuutigalugu uanga uani taamatut aalajangiisimasuuguma qularnanngilaq naammagittaalliortoqarsimassagaluarpoq. Nutsat qaamasinnisikkiakkit. Nivi. Oj. Alianaarluni silataaninngaanniit isertitseriaraluarpoq. Tassa silataaniittartuunikuuvoq inuusuttuaraalluni. Ane Maria Kundtofte Nielsen. Aamma inissanilluarnini atorluarlugu. Aatsaannguaq ungasinnermut inissilluarpaa massakkullu qaninnermut inissippaa. Ane Maria uani takutitsilluariarini imaassinnaavoq aqagu iseqqaartunut ilaasoq. Ilimagisinnaaviuk? Isumaqarpunga saassussinermi Arnannguarlu paarlaattartut, Ane Maria saassussinermi isersimaqqaartarluni. Kisiannili uani højre fløji paani illuatungaaniippoq, taamaasilluni paarlakaannissaa sivisuallaassalluni. Takanani Nagdlunguami nummer 11 aasalloqarput. Qannormuusuni. Stregimi taanna 91. 91 annernikoq paaniminngaanniit anisimagussaaq annerarpasittumik. Marianne Stefani. Paneeraq ingerlarsorujoorpoq tassanngaanniit isaatitserujoorluni. Aamma sassarfigineqarneq ajorami. Tupinnanngilaq. Aamma malinnarami uani holdi tamarmik. Imatut sakkortuumik pineq ajorput. Una unammineq annerusumik sunniuteqarnavianngimmat. Inissinniunnissamut. Aappaatigut uggornalaarpoq, suli. Tamatumuuna assertilluni Paneeraq Larsen. Aap. Ullumikkut nalunngereerlugit kikkunnut unammissanersut. Ja. Imaluunniit inissinniunnerit pingaaruteqanngitsut ullumikkut ingerlanneqassasut. Tassa angutini GSS-ikkut finalemi angupput, ippassaq Norsaq HC-mut artorsartinneqalera, tassa artorsartinneqangajapput ilaa. Norsaq HC ippassaq QNQ-mut ualikkut unamminikuulluni unnukkut GSS-imut unammigamik takutitsilluartorujorujorujussuupput, assorujorujussuaq GSS annilaangatilerunaraluarpaat siuaqqallutik. Aqagu pissanganassapput, tassami Nagdlunguaq Norsaq HC-lu, Nagdlunguaq ullumi ajugaassaguni Nuummut unnummut, pointimikkut Norsaq HC-lu assigiilertussaassapput, kisianni Norsaq HC Nagdlunguaminngaanniit måli isertitai amerlanerungaatsiaramik, taamaattumik Nagdlunguaq finalimut anngutissaguni Nuummut målinik 33-nik ajugaasariaqassalluni. Tamanna piviusunngorsinnaagunanngilaq. Nuuk arsarluartaqigami arsarnerlorujorujorujorujorujussuartariaqarpoq Nagdlunguaq målinik 33-nik ajugaassaguni. Ja, soorlumi qularnarunnaareerpormi Norsaq HC finalertussaasoq. GSS-imut assut pissanganarpoq, qaamasakka malillugu Norsaq HC ullumikkut unammissanngillat. Unammissanngillat. Ippassaq marloriarlutik unamminikuullutik GSS-i assut unammillerluarpaat, aqagulu pissanganarpoq. Unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq. GSS qasuersaarnikuullutik. GSS-ikkermi ullumi SAK-mut unammisussaapput. Ukununnga tullinnguupput. Tassa Norsaq HC arsartoqarami imminnut sungiusimalluartut sukkasoorujussuit. Norsaq HC assut aqutsisugissaaramik Muusarannguaq Ostermann Søholm aqulluaramigit ippassaq takuarput isertitsinngikkaluarluni unamminermi unammilluarnerpaatut toqqagaasoq. Tassa. Takutiinnarpaa qanoq aqutsillaqqittiginersoq. Assersuinermi aamma aqutsillaqqissorujussuuvoq saassissinermilu aamma. Muusarannguaq anigaangat takusinnaasarparput ilaasa ingerlaannaq malugisaraat. Kisianni Muusarannguup saniatigut arsartuisa sinneri aamma pikkorissorujussuupput, soorlu Mikkel Ostermann sukkasoorujussuuvoq. Aammalu Inuujuk Ostermann Søholm. Søholm, Aqqanuka Reimer ippassaq aamma sukkassitsineq takutilluartorujussuuaa. Målimiittuallu aamma Inukitsoq Søholm annaassilluartartorujussuuvoq. Assut ippassaq arsarluarpoq immaqa ilumoortumik arsarluarnerpaagaluarpoq ippassaq, taama pingaaruteqartigisunik annaassisaqattaarpoq. Ja. Unamminermi ilaatikkamigit piffissap ilaarujussuaq assut nuannerpoq takullugu eqqissisimasumik periuseqarami utaqqerujooriarluni nikeriataartarami. Ja. Ullumikkut aamma Aviaja assut arsarluarpoq arsanik. Qulit missiliorlugit immaqa tigusereerpoq. Ja. Anne Marie Kundtofte Nielsen sukkasuukasiugami aajuna aamma isuaninngaanniit isertitsivoq. Isertitaasa arfernat. Anne Marie taamaalillunga pivara assat sukkasutit akivaanga ilami niukka naannermik sukkasariaqarama. Nersualaakkama nuannerluinnartumik aamma akivaanga. Pilunnguaq Olsen isertitami pingajussaa isertillugu. GSS-37-aartippaa. Nagdlunguamilu nummer 98, Arnarissok Møller, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Andrea takanna 5-1-erpoq. Ala. GSS-ermiit Gerda Ingemann assut eqqumaffigigaa malunnarpoq. Ane Maria Nielsen isertitseqqipput. Takunngilara kina mianersoq. Okay, Louise Berthelsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Ane Maria målmand isigeqqaartarami, aamma pissilluartarami, isigeqqaariarlugu arsaq inissittarpaa. Taava periarfissinneqatallanini atorluarlugu pingajussaani isertitani isertippaa Nagdlunguaq arfineq-marleraartillugu. Uani minutsit 13-inngulersuni mumereernermikkoorna Gerda suli eqqissisimaartinneqanngilaq. Takussavarput una minutsini tulliuttuni eqqissisimaartinneqarumaarnersoq. Soorluuna pisariaqartilaassagaa, unammersuarnermi uani isersimangaatsiarnikuugami. Isumalluutaangaatsiarnikooriaramilu nukippassuarnik aamma atuinikuulluni. Kisianni imaassinnaasoq qasujaangaatsiartoq taamaasilluni eqqissisimaarnissaa pisariaqartinnagu. Taavalu immaqa uani unamminermi imatut annerusumik nukersornaveersaariarini, aamma qasunaveersaarsinnaavoq. Taamaasilluni. Tassa qasuersaartitsineq aamma ilaatigut killormut sunniuteqartoorsinnaasarami unamminerup tullissaanut aallartinnaveernermi. Oj. Kiisami iluatsinngeqaaq. Utaqqikataavillugu. Naa. Tassa titarneq ilummut tullaqqusaanngitsoq tummartoorami Ane Maria. Panu iseqqissimavoq. Arsaq aamma inissilluaqalugu lorperlugu isertippaa. Panu tallimassaani isertitsivoq kisianni aamma maluginiarneqassooq isersimarpiarnikuunngilaq. Ja. Immikkoortoq siullermi kontraqattaarami. Kiortaaraq. Tassa periarfissamininnguamik iluatsittuneqaraangami atorluartarami aajuna aamma. Isertitseriariaat arlallit sapinnginnamik Kiortaaqqap inisseeriaatsit. Uani Nagdlunguap isertitaani arfineq-pingasuni Kiortaaraq tallimaraarpoq. Aqagu ilimanarpoq Kiortaaraq trinngorniunnermi ingerlaannaq tikinneqassasoq. Tassa ilimanarpoq. Taamaasillunilu ilagisai akisussaaffimik annertunerusumik tigusisariaqarput, arlaannik neriuuteqassagunik trinngornissamut. Ui. Straffeqqiissaassagami straffeqput. Anne Maria Kundtofte Nielsen. Louise Berthelsen ilummut pissikkialerseq akornusersoramik mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq takannalu Kiortaaraq Ingemann strafferluni isertitseriassalluni piareersarpoq. Lena Christoffersen isertinneqarsimavoq GSS målimi. Kiortaaqqap Lena periarfissippianngilaaliinni aana. Immaqa skuffeqqaarnissaa Lenap naatsorsuutigisimagunaraluaramik. Ja. Tassa imaappoq Måleriartuusaaqqaarnissaa naatsorsuutigisimagunaraluarami taamaakkami nikingaanngilaq. Nikerianngitsuupajaarpoq. Målmandi eqquinnarlugu Pilunnguaq iserteriaraluarpaa una. Pilunnguaq qummukanniinnerusoq tunumik nivikannerluni pissikkami taamaattumik sakkortoorujussuanngitsumik arsaq isertikkiarpaa. Uani Gertaaqqap torrallavillugu Andrea atuarpaa, sumut ingerlaarnissanersoq. Kisimiilluni inuit marluk paarigaluarpai Arnannguarlu Andrealu kisianni Arnannguaq moortuusaarnera atuaramiuk Gertaarlu tikipallallugu. Tassa GSS-ikkermiit pisarnerminik allaanerusumik massakkut saassussineq ingerlattarpaat, systeminik tassami systemerneranik uani takusaqarpianngilaq. Nalinginnaasumik angriberneri isertitseriarnissat tamangajaasa ilaa systemerfigisaramik. Kisianni uani systemeqarnissaq unamminermi pisariaqarnikuunngilaq. Nallunnguakkut assersuilluannginnamik. Ajornanngitsuaqqanik Paneeraq silataaninngaanniit isaatitsivoq. Tusaasimagunarlutik aakak systemilerput. Fransk højre, uani ingerlanneqarpoq back-backitalerlugu. Panu, akornusersorneqarpiarani. Tassa back-backimik taaneqartarput, backimi backimut tunniullugu, qeqqaniittoq sanioqqutiinnarlugu. Ai. Periarfissangaatsiarsuaq. GSS taarsiinialersimarpasippoq Lykke Frank Hansen takanna piareersarpoq. Nivi Berthelsen isertitami tallimassaa isertillugu GSS 42-artippaa. Minutsit 11 kisanngorput unamminerup uuma naanissaanut. Ai. Tassa GSS unammisatik isertitseriarniariaraangata minnerpaamik pingasut siumut arpapalluttarput. Gertaaq Ingemann Arnarissaq Møller. Stregimiittuminut Pilunnguaq. Assut tunniukkusuppaat. Tunniukkusuppaat. Iluatsitsimik tunniunniassagunikkit silataaninngaanniit måleriaqattaarnerusariaqarput misiliinerullutik, taamaasillutik GSS assersuisui anisatsinnerulaarlugit. Massakkut GSS-ermiut assersuisui tulaqqatillugit stregimut tunniussinissaq ajornarpoq. Ilumut. Nallunnguaq team timeout, qanormita takanna oqaasissaqarnerpat. Fløjmiittoq paarlanneqassaaq. Anni isertukkutit. Paarniarpaa. Nina anillattoq. Ila fløjimut. Aana. Aana. Arsaq sivitsoq, kaavisinniarsiuk sivisuumik. Sivitsorlugu. Isumaqatigiissutserput atunngilarput bakkefløjimi nammineq qussilaartarpusi. 9,4, 9,43, det når I nemt. Så bare lige kæmpe lidt til normen. 9,43. Mere. Ja, så får de noget styr mere. Fordi vi scorede fem i første halvleg, vi skal score seks næste gang. Ja, kom nu. Hey! Kom nu! Yes, saassussinermigooq arsaq ingerlaartinnerulaaqqaarlugu, tigumminerulaaqqaarlugu taava bakkit fløjillu nammineerlutik krydsilaartassapput. Ja, taavalu oqaatigineqarpoq immikkoortut siullermik tallimaqaarsimagamik, immikkoortup aappaani amerlanerulaanik isertitserusupput. Suli minutsit qulingiluat sinnilaarlugit periarfissaqarput minnerpaamik marlunnik isertitsinissamik, tassa massakkumut sisamaraaginnarnikuupput Nagdlunguarmiut. Tassa GSS assersuisugissaarnermi taavalu Keertaaqqap saniatigut imatut annerusumik Nagdlunguaminngaanniit isaasalerlugu ulorianartoqaratik. Taamaakkami qulingiluaraaginnarlutik isertitsinikuupput. Stregimi immaqa tunniunniarpallaarunnaarlugu silataaninngaanniit misiliinerusinnaagaluarput. Ja. Nagdlunguarmiut. Aamma isertitseriaraangamik ilaanni ajunngivissimik isertitseriartarput uku nummer 6 Anja Christiansen massakkut isersimasoq. Aamma Arnarissok Møller ilaanni aamma iluatsitsisaraluarpoq. Keertaaq isumalliutigerpasittarnermi imminut misiliivallaarneq ajorami silataaninngaanniit. Ja, tassani apeqquserneqarsinnaavoq. Sungiusaasup akisussaaffinnik agguaanera holdimi. Isumaqarpunga Arnarissok aammalu Anja akisussaaffimmik annertunerusumik tunineqarsinnaagaluartut. Eqqarsaatigalugu aqagu Keertaaraq peerneqassappat, taakku marluullutik avataaniittussaagamik, ullumikkut. Ai. Ai, niaqquminik tunniulluavillugu. Niaqqummip. Tassa kisianni ippassaq Keertaaraq immikkut paarineqarnermini stregimi nuukkami inissikkami taava, qanormaa Emilia Sponhede. Qeqqanut inissillugu, aap, Emilia Sponhede. Iluatsitsisaqattaarput SAK-mut. Emilia periarfissarsinngikkaangamik Keertaaraq periarfissarsisarpoq. Aamma SAK-miit Keertaaraq eqqumaffigilluarniaannaavittaramikku minnerpaamik inuit marluk paarisaqattaaramikku ippassaq. Panuk isertitami arfineq-aappassaa isertillugu GSS 45-aartippaa. Keertaaraq qisuersaartinneqarpoq, pissusissamisuuginnassaaq aamma unamminera sinnera iseqqinngikkuni aqagu tungaanut qisuersaartikkaanni. Taava takussavarput uku avataaniittut allat akisussaaffimmi tigusissanersut. Aarimmi, aap, ai. Tassa. Lina ataatigut måleriarfigissallugu ajorpoq. Ja. Lina ataatigut arsaq iserteriarneqartoq amerlasoorujussuit tigusarpai. Immaqa uani Lina sassartertoq lorpilaarsimasinnaassagaluarpaa Nagdlunguami isertitseriarami. Uani overgangernermi Nagdlunguami nummer 2, Nuunu Lyberth Rosing, periarfissamik annertuumik pissarsivoq, GSS-ikkut siuarusuttupilussuugamik. Suli atorluarneruneqarsinnaavoq. Sungiusaasuat oqarneratut eqqissillutik saassussineq sivitsorunikku, oi, GSS-ikkut. Oi, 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 oi. Minutsit marlunnik anisitaasissaassagami Arnarissok Møller. Aamma anisitaavoq. Arnannguaq isertitserialersortaliatigut ajakkami. Ja, una arsaq isertissanerpaammi. Nallunnguarmiit ikinnerullutik takanna saassussipput. Arsaq. Nå. Arsaq sanimoortittorujussuuaa. Unammisut imatut sukataarujussuannginnamik illallattaapput. Lykke kiinaannakkut eqqortikkaluarpoq kisianni qujanartumik annerusumik. Tassa sakkortunnginnami isertitseriarpoq. Louise Berthelsen unammilleriarami Nallunnguaq takanna straffilerpoq. Kiortaa isertinneqarpoq. Ej, tamatumuuna Linep arsaq tiguaa. Line arsarluaraangami takanani ataatungaaniit assut tigullualaaqattaartarami. Mellemhøjde tassa målip portussasaataa qeqqata missaaniit ammut. Taakku tigooqarluartarpai. Takanna Kistaaq Abelsenip GSS-imi isertitsigaangat ilai assut nuannaartarput, aamma tamanna tusaasinnaavarsi. GSS 48-raartillugu Kistaaq isertitsimmat ilaasa assut nuannaarutigerpalikkaat. Nallunnguakkit naammatseqqipput, takanna Arnarissuk iseqqippoq. Ai, nammineq misilinnarsimassavaa. Ja. Orninneqannginnami. Dommerinappaavoq. Missilluni isertitseriassagaluarpoq. Lykke Frank Hansen. Niukkaarsuugamimi aamma oqilasoorujussuuvoq. Arpalluni immaqa allorneq ataaseq 3 meteri. Naa. Minutsit pingasuunnanngorput unamminerup naammassinissaanut. GSS måli 40-nik siuaqqavoq. Naja, Lyberth målerusuppasiivilluni. Ja. Isersimagaat, qanoruna, anisimangaatsiartitaanikuulluni. Isertitami aappassaa isertillugu GSS 50-eraartippaa. Ai, arsaq. Assut Inussivimmi meeraqartarpoq, sumi tamaani arpaligaartarput, pinnguarrattartukasiupput. Naluara taanna qanoq isumaqarfigissanerlugu. Tassa Arnarissuk. Inussivik inissaqaqigami, meeqqat tassa pinnguarfigilluartarpaat, kisianni immaqa arsamik pinnguartarnera taanna aqagu uninngatinneqartuuguni pitsaassagaluarpoq, unamminerit pisariaqanngitsumik unitsinneqartannginniassammata. Kistaaraq aappassaani isertitsilluni GSS 51-eraartippaa. Tassa soorunami meeraalluni ussernartorsiornartorujussuussagami arsalerinissaq. Kisianni aamma aaqqissuisut eqqumaffigisorujussuugaluarpaat arsanik pinnguarteqannginnissaa. Lina Jaasit Christoffersen takanna. Taamatut mellemhøjde ataatungikanniani isertitseriarteqarmat. Annaappoq. Louisa Berthelsen, minutsini marlunni anisitaasissaavoq. Pilunnguaq Olsen. Sakkortuallaamik assersoramik. GSS 52-eraartillugu sisamassaani isertitsivoq Pilunnguaq Olsen. Måli qulit anginavivippaa Nagdlunguup. Unammineq immikkoortut aappaanni sisamaraarnikuupput. Aarimmi. Kangataa soqarnannguaq Steenholdtip ajakkamiuk taanna eqqortumik minutsini marlunnik anisinneqarpoq. Aap. Ataaseraariarunik Nagdlunguakkut. Anguniagartik angissavaat. Ila. Ja. Tassa Nagdlunguaq immikkoortut aappaanni tallimaraarnikuupput tamarmik målit Gerda Ingemannimit isertinneqarput. Straffi ataaseq immaqa ila kukkunngippoq eqqaamanngikkukku. Soorlumi tullissaa annatsikkami. Annatsikkami. Lykke inissaqangaatsiarnini atorluarlugu isertitami tallimassaa isertippaa, GSS 53-eraartillugu. Minutsiujunnaarpoq unamminerup uuma naammassinissaanut. Tassa GSS-ikkermiut ajorsartinneqaratik aqagu finalimut unammisissanngorput. Ai. Naa. Taamaalilluni unammineq naammassivoq Nagdlunguaq quleraartoq GSS 53-eraarluni ajugaasoq. Uani unammilluarnerpaamik toqqaasoqareerpat unillatsiarumaarpugut. Tullinnguullutik angutit sisamat qeqqa unammisussaapput GSS aamma SAK. Ataguli kina toqqagaassanersoq takulaariartigu. Mali illit kina ilimagisinnaavit? Paneeraq. Ja. Imaluunniit aamma Rune Grønvold. Aa. Anne Maria. Aa. Kisianni nammineq toqqaassasuuma Paneeraq Larsen toqqassagaluarpara. Illit? Dommerit. Tassa nalunaqaaq. Taagikkatit takutitsilluaqaaq ullumikkut. GSS-ikkut takanna nuannaartoqasiorput. Aa. Ilimagisattut Paneeraq Larsen tupappasittoq soorlu inittaa. Toqqarneqarpoq. Inittaa nuannaarpaa. Taamaalilluta Inussivimmiit qujagallarpugut angutit aallartileriarpata. Toqqaannaq aallakaatitseqqikkumaarpugut.